Na granicy kraju, gdzie historia się toczy, stał nasz brat obrońca w sercu naszej mocy, z przysięgą na ustach, z sercem pełnym męstwa. Żołnierz nasz niezłomny, symbolem zwycięstwa. Ślubujemy Tobie Rzeczypospolitej służyć, bronić jej granic aż po życia kres. Ty nasz bracie, wypełniłeś przysięgę swoją, swoje męstwo na wieki w sercach trwa. W dniu pełnym słońca, gdy wróg w cieniu się czaił, stałeś na straży, by ojczyznę chronić, z odwagą, z honorem, jak